Marhaban, ana Rahmat, syurutu bilikoik. Hai, saya Rahmat, senang bertemu dengan Anda. Ya, hari ini kita akan belajar bahasa Arab mengenai beberapa lawan kata dalam bahasa Arab. Ini sangat mudah, simple dan tidak begitu sulit. Apakah kamu siap? Hal istadatum, hayya nabda. Wasikhun. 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 Nazifun. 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 Saghiran. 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 Kabirun. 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 Qalilun. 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 Kathirun. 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 Khabihun. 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 Jamilun. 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 Khafifun. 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 Thaqilun. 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 Mari kita ulangi. Saya akan menunjukkan gambar berikut dan Anda akan menebaknya dalam bahasa Arab. Jayid, sekarang Anda dapat menggunakannya dalam kehidupan sehari-hari. Syukran jazilan.